D la grève ur nelli i d-ittilin mkul ass deg umkan-agi-nni, amkan n la station i yettawin lɣaci gar temdint n Tizi Uzzu alamma d tama n Buxalfa. Win ara d-iwalin lketṛa n les minibus-agi-nni i ttstasyunin ttrajin wid ara yeddun ɣer tama n Buxalfa, ad s-yini imahat la grève i xedmen imi qwan mačči d kra. Meɛna imi d-nesteqsa dagini deg umkan i yiwen gar wid i iqeddcen s uminibus-agi-nni, yenna-yaɣ-id belli ayagi-nni acḥal n lesnin-ayagi tura i d-yella, imi tanemhalt n ttawilat usiweḍ neɣ la direction des transports tefreḍ fell-asen akken ad d-aɣen les bus neɣ les minibus i yesɛan kter n tesɛa yemdanen. D ayen i ten-yeǧǧan uɣen-d les bus-agi-nni, u akka tettwalim ad ttrajun s waṭas akken ad ten-id-tṣiḥ nnuba, u ad awin lɣaci ɣer tama-agi n Buxalfa, anda ad t-id-nesmekti kan, tella yiwet tama neɣ une partie n tesdawit n Mulud At Mɛemmer, ladɣa wid yeqqaren lqanun neɣ izerfan neɣ la faculté de droit. Ihi aṭas i yettarran ar tama-agi-nni, aṭas diɣen i tella la cité universitaire di tama n Buxalfa, qwan lɣaci i yettneqqilen ar umkan-agi-nni, ula akkenni akka tettwalim les minibus-agi-nni ttɣiman s waṭas akken ad ten-id-tṣiḥ nnuba u ad awin lɣaci. Ad d-nesmekti kan diɣenni ssuma n win ara irekben ad yeddu alamma d Buxalfa, ssuma-ines 15 idinaren. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.